Dongkamukam along BJP atum kangdang amei kangni pon. MP kaningje birthday ahut ke kacharhi alun lunlo pu aputhak J I Kathar pen lamvoi kipi. Krongpi atovar along le alam ki keklangthu. Simeon Rongphar UDF S asong pensi MAC thurdunpo. Aru niphai isi arni Bithung Rengthama constituency arlo Dongmepi along Bithung Rengthama BJP Mondol Committee atum pen kangdang amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM a constituency ajok suri suri amuluk chetongsi mei ardi padoklong pacheman. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Lasonsi MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM, MAC pen chenglok penang an BJP klembang atum sitame chetongdun. Labangso amei along jasemet APHLC asong pen penang an arat atum chepa-okdun. Mei along jasemet kevangji MAC kangvai ahut Bithung Rengthama constituency along puthot BJP alama si pajap nangji lapen BJP atum si pangneklong nangji pu pen chenglok abidi sore chepachoipon. Lapen mei along Modi Karbi Anglong nangkahumri alamthe aputhak tame kachethan padopon pusi nelitum apherangke pen birta nangpali. Nijang Karbi Anglong rong throksi mate Satgaon pen Digonto Terang report, Malong News. Kedamtang Jangmi niphai ingkoi ra nerkep arni Unity, Peace and Development pu rat ameipi kepado along Prime Minister Narendra Modi kevang ahut pi apotsi Hemprek alam parno ponpedet pu pherangke atum MP Horen Sing Bey aphan karjupon padolo. Laso ahut alangli birthday arni ke kacharhi alun ke lunlelo. Lasi PM Modi kevang ke Peace, Unity and Development apharman. Lasi laso ahut ke Hemprek alam kethan dunnolo pusi MP Horen Sing Bey pen kaningje. Laso aputhak APHLC ameiphu J I Kathar ahin pen sitame alangliphan ning kangsamse aputhak lamthe chepaklangpon. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. MP Horen Sing Bey akehai kaningje. La Loringthepi along Prime Minister Narendra Modi kevang aputhak public kadokave ta muluk atum ke pujolo, Karbi Anglong arat atum anke lapuson avarsai kelong ahutsi itum MP, ilitum a CEM, EM atum, itum MLA atum anta hala autonomous state ilitum aphrang pen kehangbom, laso alam pudun nangji, hangdunthu nangji, memorandum ta pidunthu nangji pu alam lo. Lapen la-anchot te alanglitum chot kali, rat atum a memorandum ta deng nangji. Lalo hedi, aniyom ateng ekai ta lapulo. Kacheplang ekai ta lapulo. Neli ta Prime Minister, President atum abang neli ta dengdunbomlo, ne methang achini latum ke. A Prime Minister amethang amat le dengde seta hedi, kedengji abang adum bikok titi. Kedengji abang, lapen lasi Prime Minister aphan ako pithupo titi. Latum ke kaiketa cheplangver alam. Seta arnisi neli keklem mor, klem-olo lake. Ningkan ko-an ne Guwahati DC kedo ahut lapen along apre DC kedo ahut ta lake klembom. Lasi athema Prime Minister kevang nangkejui kalidet ke. Nangkejui kali. Alangli kopine nangpichom aphan le vang ta kali. Alangli kevang ke rat atum kopiloma la ta kachiniji aphansi kevang. Alangli. Research lo. Kachiniji aphansi kevang lake. Latum ke nelitum Arleng kethe atum seta DC atum dame, commissioner atum dame, rong damlote, rong kopiloma kesung, lake chiniji aphansi kedam. Nelitum aphrang mada chinilo. Seta lake nelitum abang lo opposition lo. Ta la ruling atum adungsi ke karjapdun phrong kedodun phrong lo mati lake. Lasi alangli birthday pu lake, la birthday ta kalidet le lake. Birthday pu alam apa kapangbar nam nangji akam ta avele lake. Peace pu aphrang mene long-etlo. Ado kopi a birthday si kedo lang ta. Birthday ahut ke pu lake. Birthday ta kali, thang ta kali lake. Lasi lake chelon lelo, alam si chekengke labang ke. Birthday pu pudang ke chekengke lake. Lapen chethan aling seta alam kethepi abang ke. Ha birthday pine pi pu aling pi pu nang bar. Halai le alam solo. Seta alam kethe abang ke. Kopisi Autonomous Hill State nangji pu itum pu an kachesong, kachesong, kachesong hedi. Ahok pen ne pudam lote kachesong ta. Ha 1952 pen loti. APHLC atum ke, aphrang APHLC pu ta amen ave, ason kaprek amen edu. Halaso pen kachesong. Long ta longlo 1969 aningkan. Anke la Congress election kehai atum varchor ke ante hi. Non ta alanglitum election kehai atum ke ako hangthu thedet lelo. Itum election kehai atum si ako hangthu jo lelo. Non ta. Ko-an ajirding abatai batai ko-an klem ilang itum. Lake itum therak meme alam. Ilitum a MP, MLA, minister, CEM, EM, MAC atum an ta ke kachoklem dun ke therak meme akam lo. Kedodam ta Prime Minister vanglo, kedodam ha Bongali atum along. Di, Bongali ning halatum bang Rongkut, Rongkut puta amen pevar, varphitlo, Loringthepi puta varphit si, Uttar Borbil pusi kipu. Police station amen ta Uttar Borbil Police Station pusi kipu. Aphrang Loringthepi. Nelitum hangjo pusi Loringthepi puta arnisi pudun chot anat. Da bang akhei ke pupe. Hala Diphu Hills Times along ta Loringthepi pupedet le alanglitum. Diphu pusi purong le. Loringthepi pupu itum te halatum. Isi Loringthepi Prime Minister Narendra Modi kevang ahut la itum elected atum pulote ilitum lo ke di. Ilitum, public atum si ka-elect lo bedi. Public atum ka-elect amonit atum ethe ta autonomous state nangji pudundedet. Kagos ta pidunde. Alam ta ningjedunde. Lason ke ba komat ne pehangjo tame mati. No, ha no. Ihi kaprek he. Papehangjo tame le. Aphrang men pu pemera. La ta papehang ta papehang longle. Lake therak meme alam lo lake. Tangte la labangso arat amepi along, Prime Minister Narendra Modi akehai vangplut itum ahem thiklo vangplut pusitame labangso alam ulai dundedet pen itum labangso hemprek kehang along ko-an akanhok doji mate ko-an keder doji. Athe lake non BJP le dobom, ba Congress le dobom, Congress BJP ke ejat vet mati di. Non ta Congress and BJP chelang chingrum bom le halatum. Neli aphrang pen ta pulo salam. Kachingrum pulote ha BJP along le chingrum nai lo. Ilitum hangjo titi kachingrum pu adi. BJP atum along le chingrum nai lo Karbi atum ke. Non BJP pen Congress chingrum bom lo. Ejat vet ke latum ke. Tuliram ta aphrang ke Congress ke ante di. Non Congress haithudet te alanglitum ako Congress cheplang pu adi ke ante. Latum ejat vet. Aning ke ejat vet, amahang arje si prekchot nang latum ke. A party amen si prekchot nang la. Lasi hedi, ilitum jongsi la BJP pen Congress aphan pehai bom pulo tangte, autonomous state tame, hemprek tame, jat tame lake long un-elo lake the. Kelongji kalilo. La non kedo Autonomous District Council ta. Puthot Krongpri atovar alam ke nangkeklangthu. Singhason ahavar keparlopon Men Rongphar arong amekar Dakbam Ingti alongle patta along kaprek atum amen chethapdet pusi kesung kephovek atum pen chethanpon. Alanglitum alongle ke lake alanglipo amen si dolang. Alanglipo amen Hori Ingti, alongle adak number 133. Penang an aningkan aphrang alanglipo abang Langtuk Timung atum aphan longle abondhok chupilo. Lapusonsi alanglitum kipi penang ajak dinglo. Non puthot hala bondhok kipi alongle sitame Krongpri atovar along pondet ajok alanglitum alongle ahem phuvek aphan than pachinine pin pensi longle apatta abang alanglitum mate Langtuk Timung amen si chethapdetlo. Alongle ahem phuvek atum aphan lake ninglanglitum alongle kali, nelitum alongle lo pusi pulo. Lapen kether kehap sitame padolo pusi kesung kephovek atum chethanpon. Non labangso Krongpri atovar along amen kedo atum an alongle patta amen a-list abang paklanglo. Lapen laso along Hori Ingti amen abang ke avedet si Langtuk Timung amen lapen Sumi Teronpi amen si do-ikkoklo. Alongle ke longvet bonsita alanglitum elongvet adim alongle apotsi palongni semardet si amen ta paprekdak si bikoklo. Lapen dak number abang ta paprekdak si bidunkoklo. Lasi labangso along ahokpet akangsai kelongdunji aphan kesung kephovek abangpi atum pen kerap kachohangpon. Dharamsing Rongphar report, Malong News. Bondhok puran a-system si phat abang nelitum bilo. Kibi alam ajoine abang ke nelitum ke thekdunde, lahai ta nelitum aphan isi amang en chinidunde. Ho ke sarakai nelitum chinidunde. Amat non abang ke nelitum aphan ke kopilo nangkeputu ke nangtum ke nangkejorlo. Salongle ke pajalo kosonson lo ne dulir sulir ketok nelitum chinidunde. Klemdunde nelitum lahai chini. Anke non aphi abang laso dulir van hamlo nelitum aphan. Nangtum ke longle avelo, phenglang avelo. Nangtum ke pusi neliphan nangkepulo, nangkether, nangkehap ko-an nelitum aphan. Nangkehap office pen nang-anglo, nangtum ke nangmen do, dak Lumbor along ke nangtum apu, apo amen do pu neli maso aphan nanghanglo. Nelitum damlo, damdet pu pen nelitum aphan police nangpahanglo, police nangpaneplo nelitum aphan ko-an lo ne. Kesung neli sok kechirot chibikok. Kipe rijang sen sitame neli dun nai dam nai neli la-an lo kesung. Nanglitum nangkether bai ma iklo ante? Am nangkether ke la Langtuk Timung atum lo asopo atum ke banghini ta hapiso ta police pulo asopo ta police pulo Soren atum lo netum aphan nangkether ma nangkepa-en ta lake Manja Rongpi sar lo si ke-en usi pu bangsi lasi netum aphan nangpa-enlo. Aphan nelitum aphan nangpahanglo laso ba nelitum chetongpet pedet ma dun longledetlo. Arni kangsam si nelitum kedamlo. Damlo ajat lo dak nelitum aphan nangtherlo. Neliphan nangpulo. Kosonlo longle ke ko pulo. Longle ke netum ke dak lombor dokokpo netum chelong nai pu neli abang pulo. Dak lombor le do sitame nangtum nangkejor tangdet le kosonsi nangtum kelong alang pu. Nelitum kejor longle laso longle ke ha su bondok apotsi alangtum bonai tabare. Dulir sulir pen bang nong tok am thap tok am pru re. Bondok ahut pu ta netum ke thekdunde. Non dulir ketok pene pu ta netum aphan ahisam en-e rong asor ta thekdunde. Rong asor aphan inut banghini aphan hakhi chinep ponlo alanglitum abang. Anke non apor abang ke netum aphan phurve nangparlo lo. La, lahai apoisa la tangka nangthak nangkok na pusi netum aphan la-an nangkether nangkehaplo alam abang ke nelitum adak lombor dokok. Alangtum patta le bonai puno ajat le bonai pusitame nelitum aphan nanghanghe pin pensi alangtum patta bonaidetlo. Lasi alanglitum sa patta kabonai abang komat amondor si alangtum aphan kabonai pisi nelitum aphan ho laso ahut dak lombor dokok pute netum aphan nangkhangji aron doma avema nanglitum le nangsai ingot labang ke nanglitum si kachini. Nelitum la-an kesunglo keduk pen apot kelang meme pen apot netum aphan bang nangkether nangkehaplo. Circle office pen abang dak nombor do pusi nanglitum nangkehang nelitum ke nangkehanglo dak nombor ke nangtum amen do pusi netum aphan nangkehangsi netum kedunlo. Anke non apor ke kosonsi nelitum dak nombor atum ke an suhi kuri dunde pin la alangtum patta ke-olai long ma. Laso alamsi neliphan nangpachini tha pusi neli. Kevanglo non ta sar along neli nangkachoningri lo. Tangte nanglitum labangso bondhok pu ke ma komat aphan abang hu aphanlo kipi ke? Langtuk Timung aphansi kipi tang ho bong atum nelitum thek Nanglitum dunde. Theklongle. Nelitum ke thek atheklongle chini ta chinidunde. Kipi abang ke thi-etlo non. Chevoi-etlo di? Oh, chevoi-etlo. Anke bondhok tong pilone ma akejoilo ne netum chinidundedetlo laso alam. Sitame bang non apor ke nani dulir tokdam phangho phangha ma nelitum aphan jo nangtum ke nangjor-etlo pu nangpu-ikkok nelitum aphan. Labangso Langtuk Timung atum ke konat asor iklo? Latum ke Tichom arong asor. Tichom arong asor sitame non nelitum arong si piso en daksi dokoklo. Arong ta la dangchijok unde latum idonvet si kedo. Se pini ajat akam sitame alangtum idonvet si chiklembom si dambom lason ajat nelitum along Hermen Rongphar arong an dunde. Aru niphai hini arni KSA amephu barim Simeon Rongphar kejapon Sarupathar along rat amepi kapamanpon. Labangso amei Kahon Rongphar ahin pensi mei jaripon. Lapen labangso amei along Simeon Rongphar aluhi aman pen chetongdun. Lasonsi Kangbura Timung, On Kro, Baburam Tokbi, Ramesh Singnar, Suresh Rongphar pen chinglok penang an abangphu abangphi atum sitame chetongdun. MAC kangvai mate election non jonglo. Laso ajok Japralangso jutang aklam along kevangji MAC election aputhak kachepatedunji aphan United Democratic Front of Sarupathar amahang pathekponsi MAC election chedandunvekpo pusi mei along pangdakpon. Anparta labangso amei along song kapangtangponji aphan arpu chepekpon rinti. Lapen Congress, BJP, APHLC aparty pen che-osi UDFS asong kepangtangponji aphan kengkam chejordun rintilo. United Democratic Front of Sarupathar asong pen ke kevangji MAC election chedandunji aphansi chonghong dinglo pusi Simeon Rongphar pen lamthe jaipon. Sarupathar constituency along non kevangji MAC election ke independent si haivekpo. BJP, Congress, APHLC asong tanghopo ke hai un-elo. Athe Sarupathar constituency arat matha pamesi chingvai pamelo, ador kedonai a-vote ke alangliphansi pipo pusi mei along kachetongdun arat atum pen lamthe chepaklangdun rinti. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Suri hini ra kethroksi aningkan aphi MP lapen MLA ahut abangke polling kethroksi dolo. Lapen non kevangji election abangke polling krehini. Lasi la polling krehini pen ba ingkoi delegation ahisap nangchetoidunsi nelitum ladak mei pedolo. Lapen labangso mei along pen chedon sar pensi nelitum non aphong nangkeleji suri hini ra ingkoi ra hini bangphu kilik labangso along Sarupathar havar sitame Sarupathar a constituency pen kachepatedunji aphan pu pensi nelitum United Democratic Front of Sarupathar abangke pini pen nelitum amahang pathekpon pamekalo. Lapen labangso UDFS along abangke nelitum bangkep a convener do, lapen ke bang ingkoi sose joint convener do, lapen nelitum bang throksikep bak nelitum ladak a members do. Lapen labangso asong along abangke komatne abangphu abangke BJP along keklem atum do, komatne abangke Congress along keklem atum do, komatne abangke kaprek kaprek arat chari asong along, ahamphang asong along keklem dun atum tame do. Tame nelitum non aphong abangke Sarupathar apharman nelitum kadokave chesongpon rapen nang pensi kaprek kaprek asong along pen chi-opon pensi ladak United Democratic Front of Sarupathar pu along bangphutin vangpet. Lapen itum pini labangso pherangke hoi pen itum paklangponlo, kevangji a-election abangke akaprek a-party aphan itum pudamde, sorsar damde, sitame United Democratic Front of Sarupathar pen bang suri phli sose arat atum votes pi pen Sarupathar aphan kelang. Charchim Samphri Pathar Parisalana Committee atum kachingri pen ale kachipaklang. Nijang Karbi Anglong arlo mate Amreng constituency Charchim arong along ningkan nerkep aphrang bang ingkoi ra isi atum macham damdet aphi Samphri Pathar Parisalana Committee thihek pen SPPC pu sengponlo. Bangso SPPC pining an arta ke ningkan nerkep nangpleng. Kedamtang ningkan nerkep sorkar pen thangnat akerap longle pin pusita alanglitum aning isi angri isi kedo thek ajok keklem kedam amo penang an akemi lapen ale chepalongpon. Bangso Samphri PPC klembang bang ingkoi ra isi atum nonke hem hum isi asonsi aning isi pen klemdam rapraplo. Tumi bangso Samphri PPC atum ningkan isi keklem kedam pen ale chepalongsi inglong anat kejun alang avarsai kesung pen chepajokji aphan pura arve kejang alang kedodunji aphan Sintex mate lang angkro cheronpon. Lapen bang ingkoi ra isi ahem isi atum aning arong aje chipisi ani sangta chora. Bangso along KAT News Deputy CEO Biren Singhi aphansi aluhi sarpo aman pen chohangpon. Lapen pherangke Sanjoy Killing ta chetongdun. Bangso asai along Samphri PPC atum aphan ansose keklem kedam kemesenji aphan bidi sore pajir tekang. Lapen Samphri PPC atum sitame KAT News aphan kachoro alamthe pajirpon. News Desk Report, Malong News. Emena kengkam abang kachajapon abangsi bisi abangke thangtang abangke dopon nangpo. Emethang pen jongsi jakong dolo pulo tangte sorkar along abang ta, sorkar pen nangkeraplo pulo tangte pine dorde chet picholo along abangke pa emena kengkam pensi sorkar along pen ta pucherap chiri pensi labangso jir mate nelitum abangke Karbi pen pudam bo jirtumlo, lasi la bang alam pen pudam, Assamese, English pen pudamlo pute group pusi pupo, lasi labangso along group isi ningkan isek pen nelitum bangso amei kebipon pini arni helo, lasi nelitum bangso amei kebipon along abang nelitum kachophapon atum pusitame alanglitum vanglo, vang pen nelitum aphan jumisen jumisen alam nelitum aphan nangthanponlo lapen rong arong keklem kedam la-an suse kapachingthurji aphan alanglitum pusitame nelitum aphan nangthanponlo lapen rong arlo along ponme isomar atum aphan koson pensi lo kacharlipon nangji ma, kosonsi government school padun nangji, kosonsi private school kebidun nangji ma pu lahai hui alam pusitame ilitum kachopha atum, aluhi atum pusitame nelitum aphan pini arni la Samphri PPS mate Pathar Parisalana Samiti labangso amei mate meeting kephapon along alanglitum nangchetongdun pen nelitum aphan jumisen pen nangkethanpon thekpo alanglitum aphan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.